Me konbien tan eskrokri la pou ale? Sitiasion de law and order. Konbien tan nou pe atir latansion di gouvernman, di Premie Minis ki responsab kom minis de Linteryer, de law and order? Ena enn deteriorasion. Pei pe vinn Far West. Dimoun pe servi arm a fe ilegal, klerman, pou tir enn kout bal lor ninport ki e lor ninport kwa. Mo pa kone si pa ena pe fer bann pratik, ziska lor bann speed camera zot pe sey vize pou gete si pa zot bon, zot pa bon. E lor la, ou tann enn komiser de polis, ki, mwa, mo pa kone, eskiz mwa, kisannla ki komiser de polis dan sa pei la? Mo pa tann li. Mo krwar li existe lor papie. Li enn paper commissioner of police. E kan mo get seki pe arive o nivo lapolis, mo'nn dir, mo'nn osi dir, e mo pe redir. Ena enn problem grav o nivo lapolis. Ena enn demobilizasion. Ena enn fristrasion enorm. Mwa, mo an kontak avek lapolis, mo zwenn lapolis a tou le nivo, regilierman, pou plizier rezon dayer. Ena enn malez. Ena tou kalite problem. Lafristrasion, promosion. Ena dimoun komie letan pe travay. Ena pe travay avek sinserite, avek onette. Pe fer zot devwar kouma bizin. Me li res apandan. Ou krwar sa se enn motivasion pou zot al donn le meyer de zot mem? Problem ladrog. Fatige dir, fatige tir sonet dalarm. Get le nomb de personn ki pe al lor metadonn an ogmantasion konstan. Get bann problem kot pe fer distribision metadonn. Problem o nivo de bann vwazinaz, de lanvironnman. Problem ki manier ladrog pe rant dan lekol segonder. Ki kantite zenn pe konsom ladrog? Nou dimann enn komision danket lor ladrog. Ziska zordi, sourd zorey. Le Premie Minis pa interese. Problem det. A tou le nivo, kan mo pe dir det, mo koz det de bann fami, de bann individi. Le Morisien, zot sirandete. E boukou ladan pena kapasite pou ranbours bann det. Le pei est surendetté. Le pei. FMI, bann institision, inn tir sonet dalarm. Plis ki 225 miliar roupi de det piblik. Se enn fardo ki pe mete lor nou latet zordi, ki noumem e bann zenerasion avenir pou bizin sarye pandan dezane. Problem ki lepep pe fer fas, delo. Lapli inn tonbe, borehole inn ranpli, rezervwar inn ranpli. Dan komie landrwa dan Moris pena koupir delo, ena plas mem, ena zour pa gagn delo ditou. Dan mo sirkonskripsion mem, komie fwa nou pe bizin intervenir pou dir, fer avoy kamion sitern. Mo kapav ale koumsa, problem lasante, se enn deteriorasion, enn degradasion de servis de lasante. Bann ka kot ena linkonpetans, kot dimoun, bann malad ki al lopital pe gagn bann fos diagnostik, move diagnostik. Olie al pou fer swagne, sitiasion pe agrave. Mo pa pe dir pou tou dimoun, me komie ka de plis an plis nonbre ki nou pe trouve. Ka de neglizans medikal. Ou trouv sa gouvernman la pe preokip li de tou sa? Frod, koripsion. Enn Premie Minis, finalman, aster li, kan li an konpagni de lider de lopozision, li trouve ki vremem aster li kak se enn fars e ki li kak pa pe ranpli so rol. Parski an prezans, pa bliye, lider de lopozision inn dir sa, e li, on va dir, kan nou dir ki ne dit rien consent. Eski trouve bizin al met enn, kouma zot apel sa? Serious Fraud Office? Anfin, dayer, serious la, mo pa kone, se pa ena fraud ki pa serious. Serious Fraud Office, silvouple. Tou sa letan la, pe koze, pe koze, pe avoy fler, lot pe avoy lot kalite fler. Me tou sa bann problem la, e mo, kouma mo dir, mo kapav kontigne, nou ale mem lor tou sa. Kot preokipasion gouvernman? E kot preokipasion enn sef de lopozision? Se reform elektoral, Deziem Repiblik, kouma pou fer maryaz osi. Fransman, lepep inn plin. Lepep inn degoute. E lepep, se lepep ki anmerde zordi. Kan ou trouv sa senario, e la mo vinn lor seki pe pase divan nou. Olie ki tret tousala, sa se bann priorite pou lapopilasion. E pou nou osi, MSM. E mo denons lefe ki pe bafwe lademokrasi dan sa pei la. Kan inn met lakle dan parlman, pa pe les nou, omwin les seki anvi zwe zot veritab, zot vre rol de lopozision. Les nou zwe nou rol. Les nou asim nou responsabilite, nou. Konbien tan parlman inn res ferme? Konbien tan nou, nou pa pe kapav pran sa bann problem ki mo'nn fek enimere la pou vinn dan parlman, pou interpel le gouvernman? Konbien tan nou pa pe kapav poz kestion, pou expoz bann skandal, lafrod, lakoripsion? E Parti Travayis e MMM inn trouv sa normal. Ki nou dan enn demokrasi, ki parlman pa pe sieze. E kan mo tann zot koze ansam, zot le aprofondi lademokrasi. Aprofondi, zot le met li dan enn trou. Sa ki apel aprofondi, dapre seki mo konpran.